Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Ӕнцонвадат у цӕрынӕн Знауыры районы Ходабулы хъӕу. Ис дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй дарай фос, кусай дӕ хуымзӕххытӕ ӕмӕ ӕнцад-ӕнцойӕ дӕ цард кӕнай. Ходабулы хъӕуы сырӕзтӕн ис йӕхи цымыдисон истори. Хъӕуы хуымзӕххытӕ саразынӕн хорз фадӕттӕ кӕй уыд, раст уымӕ гӕсгӕ йӕ равзӕрстой цӕрынӕн йӕ цӕрджытӕ. Зӕй куыд хотын, мӕс куыд мӕнӕ уӕлмӕрды дуртӕм гӕсгӕ хофтӕмӕ йӕ родион нымод ссӕуы ӕфтӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ӕстӕсӕм ӕнусы райдианы. Хевӕд Молдойӕ лыгъдысты фыццаг сӕрджытӕ хордӕм. Уӕдмӕ сордысты Молдойы. Мӕнӕн мӕхи фыды фыдӕн йӕ фыд уым ныгӕди, йӕ мад дӕр уым ныгӕди мӕ фыды фыдӕн, Молдойы. Ночет уӕды онг уым сордысты. Ӕмӕ стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Молдойӕн елворс ахасӕнтӕ гыццыл уыдысты. Мӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ ног бынат агурын ахъуыды кодтой. Мӕ хом дӕлӕ суадон уыди, мӕ ном дӕр суадон уыди ввахс, хӕрз ввахс. Мӕ хом ӕрбынат кодтой, ардӕм сындӕггай лидзын райдыдтой. Иуыл Молдо мыггӕгтӕй ӕлбортӕй ничи ралыгъди. Ӕлбортӕ уым баззадысты, Теретӕ уым баззадысты. Фӕлӕ ардӕм лыгъдысты Томойтӕ, Зӕгъиатӕ, Джусойтӕ, Санахъотӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр иннӕтӕ ӕрӕмбырд сты иннӕ мыггӕгтӕй. Зӕгъиатӕй ма уым баззади Молдойы ӕмӕ Джусойтӕй. Томойтеттӕй иннӕ мыггӕгтӕй уым ничи баззади Молдойы хъӕуы. Ӕмӕ Афтӕ ме хам ӕрбынат кодтой ӕмӕ мӕнӕ уӕлмӕрдтӕ ӕрцарӕзтой, кувӕндон дӕр сын хӕуы ӕмӕ уӕлмӕрд дӕр хӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ходабулы хъӕуы цӕргӕйӕ бирӕ фенцондӕр сты сӕ царды уавӕртӕ. Малдайы хъӕуы цӕргӕйӕ та хъизӕмайраг уыдысты. Ӕййӕфтой зӕххъуаг, донхъуаг. Хъӕд сӕм дард уыд ӕмӕ ййӕфтой сугхъуаг дӕр. Ходабулы хъӕуы та уыдӕттӕ ифтонг уыдысты. Хуымгӕнды зӕхх ӕмӕ хосгӕрсты алы гектарӕн дӕр уыдис хицау. Се ппӕт дӕр дардтой фос, кодтой зӕххы куыст. Алцыдӕр дзы задис. Адӕм тыдтой джитъри, пъамидор, ӕгӕрыстӕмӕй арбузтӕ дӕр. Бирӕ фос дардтой сӕ колхозы дӕр. Уыдис дзы ставд фосы фермӕ. Нӕ хъӕу ӕрцыд уӕмӕ дуистӕс хӕдзародӕстӕ фӕлӕджы цагъта ӕмӕ фыста дӕр уыди, хуытӕ дӕр дзы уыди, ставд фос дӕр дзы уыди. Мӕ адӕм куыстой галмӕ къамбисӕй, уӕд трактор тедта нӕма нӕ уыди. Галмӕ къамбис сыфтыгътой мӕ уыдон ӕмӕ иу, иу гӕппӕл дӕр нӕ хуым никуы уыди. Уӕдӕ хъӕуы цӕрынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уыд. Ӕрмӕст хъуыд змӕлын. Алы хӕдзары дӕр уыд бирӕ сывӕллӕттӕ. Иумиаг хӕдзарады та алкӕй фаг дӕр уыд куыст ӕмӕ хӕсдзысты сӕ сывӕллӕттыл дӕр. Фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, ӕмӕ Ходабулы хъӕуы нӕлгоймӕгтӕ дӕр лӕгӕвзӕрстӕй фӕцыдысты уыцы тугкалӕн хӕстмӕ. Иу гӕппӕл дӕр нӕ хуым никуы уыди, хӕсты рӕстӕджы дӕр махмӕ иу гӕппӕл дӕр нӕ хуым никуы ныууагътой. Ӕмӕ мӕ сӕрд не гъгъӕд кодта, ӕфсадмӕ дӕр ӕрвыстой, ӕмӕ сӕгътӕ, дежа, ӕндӕр иуылдӕр ӕрвыстой хӕстмӕ. Устытӕ дӕр уыдысты афтӕ, ӕхсӕв сымахмӕ бадӕм, сомӕхсӕв махмӕ. Иу зӕрнатӕ сӕвӕрдтой лубиаимӕ. Мӕ-иу сбадтысты мӕ чи пиргӕ кодта, къуымбил, чи та лвисгӕ кодта, чи та бийгӕ кодта, мӕ-иу ныхӕстӕ дӕр кодтой, аргъӕуттӕ дӕр-иу кодтой. Здара 10 азы мӕвдир хӕст куы райдыдта. Ме афтӕмӕйты бӕттӕр адӕм кӕрӕдзи хуыздӕр уарзтой, фылдӕр ирон адӕм кӕрӕдзи нӕ уарзынц. Хъӕуы бирӕ мыггӕгтӕ цардис, фӕлӕ се хсӕнӕй хъӕр хъӕлӕба никуы райхъуыст. Цардысты адджынӕй, кӕрӕдзимӕ дардтой се ххуысы къух. Санахъотӕ, Зӕгъиатӕ, Томайтӕ, Джусойтӕ, Козатӕ, Шавердатӕ, Джиотӕ, мӕ Собатӕ, мӕ Хъӕцмӕзтӕ. Фараст мыггаг. Ӕмӕ адджынӕй цардысты? Адджын ахӕм махӕн не хсӕн уыди бирӕ сывӕллӕттӕ, бирӕ авд сывӕллон, бирӕ ӕндӕр. Ӕхсӕвӕй бонӕй уыдыстӕм иумӕ, мах ӕхсӕн та уӕвӕнӕн чызджинад никуы рцыди. Фӕлӕ иу мыггаг иннӕ мыггагӕй ракуырдта бинонтӕ законмӕ. Фидар ӕгъдӕуттӕ ӕвӕрд уыд хъӕуы. Цинаджы, зианы рӕстӕджы ӕнӕгъдау нозтгӕнгӕ никӕй федтаис. Зыдтой алцӕмӕй дӕр бӕрц ӕмӕ ахӕм уагыл хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Уыдысты ӕгъдауджын, кусаг, лӕууыдысты сӕ ныййарджыты ӕнцой. Уыдис нӕ рӕстӕджы мах-иу уырдыг лӕууыдыстӕм, молодойтӕ. Нӕ уыдис авд куывды. Авд куывды-иу ракодтой зианы, ме сты адӕм сыстадысты ме ацыдысты. Ӕхсӕвӕрыл уыди ӕртӕ куывды, ӕхсӕвӕр та уыди уый тыххӕй. Сӕмӕ аз нал ӕрсыдта, та алӕвӕд машинӕтӕй алчидӕр лизынмӕ фӕвӕййы. Мӕ иу хурмӕ ху нӕ дардтай су. Мӕ ӕхсӕвӕр сарӕзтой мӕ ӕртӕ куывды дӕр нӕ. Мӕ ӕхсӕвӕдӕн уыди мӕ чи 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 та дзырдта, чи чи та дзырдта, афтӕтӕ уыди хъуыддӕгтӕ. Стӕй хӕсты фӕстӕ райдыдтой ӕмӕ бафтыдтой дыууӕ куывды ноджы. Сталины сӕрӕнбон дӕр бафтыдтой ӕмӕ Пипадзиан уыдысӕм, уыди фараст куывды. Ерын хсӕвӕрыл куы сбадой, ӕд куы бадай, уӕд мӕ сын куы хӕссай, уӕддӕр бадтысты. Нал, нал джысӕв, фӕлӕ фӕлӕ мӕ Хъӕуы астӕу стыр фӕзы хуыдтой Амбары фӕз. Уым колхозӕн ӕвӕрд уыдысты, сӕ тыллӕг-иу кӕм бафснайдтой, ахӕм цалдӕр кауӕйбыд хордоны. Уыцы амбары фӕзмӕ ӕмбырд кодтой фӕсивӕд изӕрыгӕтты, фӕскуыст, ӕмӕ-иу зӕхх чъылбызгай схауд, афтӕ-иу дзы фӕкафыдысты. Ходабулы хъӕуы уыдис дзырддзӕугӕ, хъӕуӕн ӕгъдау чи лӕвӕрдта, ахӕм зӕронд ацӕргӕ лӕгтӕ. Мӕ фыдыфсымӕр Датикъо хуынди. Зианы дӕр, чындзӕхсӕвы дӕр кувӕг уыди уый хъӕубӕсты. Уастырджи куы бакодтай, афтӕ загъта, зӕгъгӕ, гыццыл куы байхъуси. Мӕ уыдысты кувӕг иу лӕг. Зианы дӕр уый куывта, еды дӕр уый куывта, уыди зӕрдӕргӕлӕг ордено дӕр зӕгъиатӕ сты, йӕ фыд ӕфсымӕры лӕппу Бела, уый дӕр дзӕбӕх зӕрдӕргӕлӕг уыди. Уыдис Томайты Лазо, уыдон дӕр цалдӕр сывӕллоны уыдон уыди дзӕбӕх лӕгтӕ, зӕронд лӕгтӕ. Ходабулы хъӕуы цӕрджытӕн рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдис, сӕхи кӕмӕн фӕдзӕхстой, ахӕм кувӕндон. Хосы хъӕу рагӕй-рӕгмӕ нысан кӕнынц мӕ кувынц Мады-Майрӕммӕ. Мады-Майрӕм у сӕ иуыл йеддӕр жор. Иннӕ жуӕртты Гоморты жуар, Къаросеты жуар, Джеры жуар алы йеддӕр нысан кӕнынц, фӕлӕ сӕхи, сӕхи хъӕуӕн йӕхи йед у Мады-Майрӕм. Мӕхӕуи нысан кӕнынц, мӕнӕ аразгӕ дӕр кӕнынц кувӕндон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сырӕзимӕ ахӕм кувджысты. Мӕнӕ хосы арӕзтады бынаты кувӕндоны бынаты уыди стыр тулдз. Мӕ йӕ суры дуры вӕрд уыди, мӕ уырдӕм сӕ сырӕгътӕ хостой, ахӕм куывтой, мӕ стӕй сырӕгътӕ уыцы тулдз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сындӕггай-сындӕггай басыгъди ӕмӕ ахаудта. Тулдз бӕлас куы афӕлдӕхти, кӕй зӕгъын хъӕуы, сырӕгътӕ мӕ Бӕлас удгас у ӕмӕ басыгъдысты йӕ алыварс стыр уыди, иу метр мӕрдӕг уыди йӕ диаметр уыцы тулдз бӕласӕн. Фӕлӕ куы басыгъди мӕ куы бахуси, уӕд афӕлдӕхти. Мӕ хъӕуы же, кӕй зӕгъын хъӕуы, тыхстысты, кӕм куывтаиккой, дуртӕ ӕрӕвӕрдтой чидӕртӕ, фӕлӕ уый нӕ жуапп дӕтта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ мӕнӕ ӕркуырдтой мӕ сын аразынц жуар. Фӕлӕ жуар йе рӕвӕрд у хорз, скӕсӕнӕй ныгуылӕнмӕ. Фӕлӕ алы ран дӕр ирон дины жуӕрттӕ ис хуссарырдыгӕй фарс къулы мидӕг. Къул хъуамӕ кӕна йе рдӕгыл, мӕ йӕ галиу хайы хъуамӕ бахизӕн дуар. Мӕ кӕд дыккаг дуар исы, уӕд уый та вӕййы ныгуылӕнырдӕм. Мӕ йӕ сӕрмӕ мӕнау куыд у, афтӕ йӕ сӕрмӕ зӕнгӕрӕг скуывта, мидӕгӕй дын кувӕг ракуывта дӕ кувинӕгтӕй, уӕд ахызтӕ мӕ зӕнгӕрӕг ныццагъта мӕ зорал борсыр тӕзылдӕр кодтай. Хофтӕ уый ӕгъдау ирон ӕгъдау. Мӕ хос ӕгъдӕуттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ аппарын нӕ хъӕуы, мӕ сыл хъӕуы ирон ӕгъдӕуттӕ аппаринаг не сты, мах уырыссаг ӕгъдӕуттыл ныхмӕ не стӕм, фӕлӕ нӕхи ӕгъдӕуттӕ дӕр ма хъуамӕ аппарӕм. Хъӕстаг нӕ уыдысты цӕрджытӕ, фӕлӕ цард цӕуы ӕмӕ ивындзинӕдтӕ хӕссы йемӕ. Раздӕр адӕмӕн афтӕ зынаргъ чи уыдысты, уыцы уӕзгуытӕ уадзын райдыдтой ӕмӕ лыгъдысты цардагур ӕндӕр-мӕндӕр рӕттӕм. Иу рӕстӕджы дзӕбӕх дардтой фос, дзӕбӕх уыди, ну, ерын кӕмӕ дыууӕ хъуг уыди, кӕмӕ ӕртӕ хъуг уыди, кӕмӕ иу дӕс фысы уыди, кӕмӕ фондз фысы, кӕмӕ зӕргъ. Уыди ахӕмтӕ уыдис. Мӕ фос уыдысты, сте куы сфылдӕр сты, уӕд ацы гуырдзиӕгтӕ та рымысыдысты, уонӕн хъуамӕ уа хъӕуккаг лӕгӕн иу хъугы бар, ӕртӕ фысы бармӕ, иу зӕргъы бар. Ӕндӕр хъуамӕ ӕмӕ сӕ иннӕтӕ ӕрӕмбырд кодтой, ӕмӕ сӕ сдават кодтой Гуырдзымӕ. Стӕй чидӕр уӕлӕ Хъорнисы уыди, Идар скъускӕ фӕкодтон мӕхӕдӕг ӕнӕзон. Дыууӕ галӕмӕ димӕн сӕ хос кӕртӕккой мӕ сӕ нӕ радта. Ӕз дам ныффыстон Москвамӕ. Мӕ дам кӕд рарвыта Сталин, ӕддам сӕ мӕхӕдӕг ныскӕрджы. Стӕй ныффыстой том афтӕ, афтӕ мах мӕнӕ эдел сӕрӕм хӕххон бынаты. Мӕнӕн фос куы нӕ нӕ сӕрӕм иннӕмӕ. Сталин уырдыгӕй приказ радта. Том куыннӕ дардам, сӕм налгӕ кӕнут, уӕзмӕ дам адӕм сӕ сӕрд кӕной. Фӕлӕ уӕддӕр фӕстӕ уыдис фыстӕг дардтой фермӕ. Нӕ рипӕстӕ ӕрымысыдысты Ленингоры районмӕ. Фысты скӕнӕм, фысты район фысты та аскъӕрдтой иуылдӕр ардыгӕй, алы хъӕуы дӕр уыди, алы колхозы дӕр, алы хъӕуы мидӕг дӕр уыди фысты фермӕтӕ. Мӕ сӕ аскъӕрдтой ӕмӕ та сӕ бахордтой уыдон дӕр гуырдзы. Сӕгътӕ уыдон хастой, уыдонмӕ хастой хӕсты фӕстӕ дӕр. Джизо дӕр мӕхӕдӕг дӕр рыййӕфтат, алы ӕхсӕв дӕр дыууӕ къамазы ластой ардыгӕй Джизомӕ. Махмӕ та дӕлӕ ӕмбис Джизатӕй ӕрбаластой мипцӕ, афтӕмӕй хордта. Ахӕм уыди фӕсивӕд, ӕмӕ ӕвдыста фӕсивӕд. Нӕниз, бӕрзонд, фидар. Ӕмӕ иу салдӕрӕй райдыдтой кусын Сӕгат Кавказы мӕнӕ бӕрзонд волтджын хӕххытӕ аразыны. Ӕмӕ иууылдӕр фӕсивӕд уырдӕм сӕ фӕстӕ асайдтой. Мӕ уым кусын райдыдтой. Ӕмӕ абоны боны амы хъӕуы райгуырд фӕсивӕд Шаран Пятигорскы райстой сӕрӕнуӕттӕ, Минводы райстой сӕрӕнуӕттӕ, Налчикы райстой сӕрӕнуӕттӕ, Зӕджыхъӕуы райстой сӕрӕнуӕттӕ, Мӕхӕмыты сӕрынч. Хъӕуы мидӕг хӕрзцъус адӕм баззади. Абоны боны иу джиз, кӕм сӕрын, чохам хӕзӕрдӕндӕгтӕ иу 15. Ӕмӕ сӕрды бавӕйын байдан чи иу 15 стӕс. Ведтӕмӕ жух чи сӕры, уыдон сты иу 15, ӕндӕрджынӕй. Мӕ уыдон дӕр кӕм зӕрӕдтӕ, кӕм сы, кӕм сы. Ныр хъӕубӕстӕй чидӕртӕ сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ сӕ хъӕумӕ баздӕхын, аразынц сӕ хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ ма цы уа, уымӕй ӕхсызгондӕр цау. Хъӕубӕстӕ куы фылдӕр кӕной, уӕд амы хъӕзныгдзинӕдтӕй, хуымзӕххытӕй, уыгӕрдӕнтӕй пайда цӕудзӕн. Ӕмӕ ӕдзӕрӕггъуыз нал уыдзысты хъӕуы уӕзгуытӕ. Кӕннод хъӕутӕ бынтон ӕдзӕрӕг куы кӕной, уӕд адӕмӕй сӕ нӕмттӕ дӕр ферох уыдзысты. зарӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхмӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй, Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, эй, Ома Ирыстон мӕлӕт кӕмӕн нӕй, эй, Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕ, эй, Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕзӕй. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕ, эй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕ, эй, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ, эй.